bhârâng tello' terjadi neng alam dhunnya. Nèka bânnè karo ghun masyarakatta sè sossa, bânnè karo ghun manossana sè sossa, tapè langngè' bân bhumè padâ sossa, aras bân kursina Allah noro' takerjhât. Mon tello' panèka terjadi neng alam dhunnya. Toju'-toju' è adâ'na lomarè. Bhender? Sabhârâng. Pembersih. Pelembab. Pamotè. Glowing. Bâdâ, Bu. Iyâ, mon mowan potè kèng lè'èr. Akan disampaikan langsung oleh Yang Mulia Kiai Haji Nasiruddin. Beliau Ketua Yayasan Lembaga Pendidikan Islam As-Sa'adah Telambah Karampenang Sampang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Al-Fatihi lima ughliqa, wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, para ulama, para kèyaè, langkong-langkong sè molja Kèyaè Haji Badwi Muslim, insyaallah bhâdhi hadir di tengah-tengah kaulâ bân para ajunan. Sè molja Kèyaè Haji Muqaddas, Kèyaè Haji Muhammad Ilyas, jhughân Kèyaè Mahbub, insyaallah bhâdhi hadir Kèyaè Muhammad Anwar Nuruddin, sareng sadhâjâ para kèyaè sè alèngghi è langghâr, kaulâ ta' bisa nyebbhut asma agungngèpon para ajunan, namong sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, bân moghâ-moghâ beliau-beliau ka'dinto bi' Allah ghi' èparèngana kasèhadhân, bân èparèngana lanjhâng omor, saèngghâ bisa mimpin ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Tarètan tuan rumah sakalowarga, para undangan, pamili, la-bhâlâ, pong-kampong, ghâ-tatangghâ, lakè' otabâna binè' sè hadir neng kasempadhân arè mangkèn, sadhâjâna kaulâ molja'aghi. Torè papangghiyân panèka sokkorè ka Allah. Areng-bhâreng maca kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Torè abhâreng. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Kaulâ bân panjhennengngan bi' Allah ghi' èparèngè kasempadhân along-polong è dhâlem kasaèan. Èparèngè kajhâpo' bân èparèngè sempat aghi-pangghi lèbât pangajiyân panèka. Mandhârân ta' ghun coma'a along-polong è ka'iyâ malolo, sè penting mandhârân apol-kompola pagghi' è ajunanna Allah, areng-bhâreng kalabân para ulama, para kèyaè, bâdâ è bingkèngnga Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maso' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Bân alhamdulillah, jhughân kabâdâ'ân panèka la èkennèng koca'èn saè. Ta' ènggi? Lamon 7 bulân, 6 bulân sè tapongkor, ka'ènto kabâdâ'ân ghi' ta' kondusif, orèng ghi' bânnya' takerjhât bân bânnya' panik, masyarakat bânnya' sossa, karana ètembhung bân èantam bâdâna virus corona, bânnya' è kèyaè sèdhâ bân bânnya' ghâ-tatangghâ sè ta' bisa katolong. Ta' ènggi, Ma'? Molaè dhâri pasèdhâna Kèyaè Nawawi Abdul Jalil, pasèdhâna Nyai Muti'ah Tabata, Kè Thohir, Kè Muhammad Samsul Arifin, Kè Sofi Soleh, Kè Badruddin Mudassir, bân bânnya' è kèyaè sè sèdhâ. Ka'ènto masyarakat kabbhi bingong. Masyarakat kabbhi sossa. Bân kèng lakar, tarètan, bâdâ olama adhâbu, "Mon tello' terjadi, bhârâng tello' terjadi neng alam dhunnya, nèka bânnè karoghun masyarakatta sè sossa, bânnè karoghun manossana sè sossa, tapè langngè' bân bhumè padâ sossa, aras bân kursina Allah noro' takerjhât." Mon tello' panèka terjadi neng alam dhunnya. Nèka bâlâ ènggi. Ponapa'an sè tello'? Sèttong, mon bâdâ olama sèdhâ. Mon bâdâ olama sèdhâ, orèng kabbhi takerjhât. Masyarakat kabbhi takerjhât. Bi-lebbi li'-bâri'in akhèr-akhèr nèka, pas bâdâ pangomoman ta' pèrèng songkanna Kèyaè Fahrillah Abdullah Ashol tinggal omor. La, è ka'dinto masyarakat bingong, masyarakat sossa, masyarakat takerjhât. Bânnè karo masyarakatta sè takerjhât, tapè langngè' bân bhumè noro' takerjhât, kursi bân arassa Allah noro'. Apa-napa masyarakat ma' takerjhât, tarètan, masyarakat ma' sossa, polana olama panèka èkoca'èn surujul ummah, lambhuna masyarakat. Mon lambhuna padhâm, masyarakatta petteng ta' petteng? Mon la petteng, bingong ta' bingong? Posang ta' posang? Nyarè korè aghâghâ teppa' ka tamanco'on kompoy. Arapa? Padhâm. Mangkana ri'-bâri'in sossa kabbhi. Sala orèng bânnya' matè, ghering bânnya', ènggi? Ghâ-tatangghâ posang kabbhi. Kalowarra man-ka'kamman, èambâ' bi' polisi, èlongè korek. Kan ènggi, Ma'? Iyâ, mon ongghuna arowa ghânta' malès, arowa. Jhâreng mon bâlâmbâ' rèya ghânta' ta' ngerrèk, arowa sè èkorek. Ghighina padâ la coplak kabbhi. Ri'-bâri'in rèya pas ghânta' malès manossana èoker èlongnga lebbâng. Bhender, Bu? Wa' bâdâ è Rampènang bâdâ orèng ta' patè bârâs akal, tarètan, bi' polisi èambâ' neng adâ'ân kacamatan. Èsowèp, pas èangka' sampèr. Jhâ' oker mon sè è attas, Pa', ta' èkarassaè. Oker sè è bâbâ bhâi. Haram polisin buru. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon bâdâ olama sèdhâ, sossa lowar biyasa. Orèng matè panèka, tarètan, acem-macem. Ènggi. Bâdâ sè sèdhâ bhunga, sè odi' sossa. Sè sèdhâ bhunga, sè odi' pasèdhân pasèra? Pasèdhân olama, pasèdhân kèyaè. Kèyaè sè sèdhâ karo jhâ' lèng la bhâjjhrâ bhunga karo. Kèng sè odi' tangghimonngan, tarètan. Sossa atangèsan kabbhi. Bhender? Bâdâ rèng matè panèka, tarètan, sè matè sossa, sè odi' jhung sossa'an. Sè matè sossa, sè odi' jhung sossa'an polè. Pamatèn sapa jârèya? Pamatèna orèng rajâ otang. Ènca'an sè matè, sossa. Ènca'an sè odi', palang mon pas nagi ka engko' kabbhi. Jhung sossa'an polè. Èngghi. La ri'-bâri'in, olama bânnya' sèdhâ, kèyaè bânnya' sèdhâ, ghulâ bân sampèyan sossa kabbhi. Kemma masarakat ètambâ bânnya' ghering. Pangomomanna rèng matè bânnya' ta' èbâghi è jit-masjid. Arapa? Jhât-ngerjhât ka sè bârâs. Jhât-ngerjhât ka sè ghering, pas matè kèya. Pas bânnya' rumor dhing la masarakat sossa, tarètan. Èsoro ngènom landhân kapor. Ètemmo rèng bunangka pas èngem-ngem bân kapor. Èngghi. Mon bâdâ orèng ngolok salam, soro jhâ' sambit, dhi. Tako' teppa' ka ta'on. Rèken orèng sè ngolok salam lè soro tabâng kabbhi. Duma' pas bâdâ ta'on tao ngolok salam. Èngghi. Mon bâdâ rèng lok-olokan tengnga malem soro jhâ' kalowar, tako' teppa' ka ta'on mon kalowar pas matè. Yâ bâdâ wa' è dhaèra Pamekasan du-paddu bârâ' lao'. Tengnga malem bâdâ rèng lok-olokan ta' kalowar. Tako' teppa' ka ta'on, sapèdâna tadâ'. Dhâddhi mangkè ta'on ngèco' sapèda sè ri'-bâri'in. Arapa? Mon ongghuna dâ' pa-apa jârowa, kèng karo rumor sè teredar, isu sè teredar, polana masarakat parappa'an panik. Padâ bân sè tao nadâ' sè soro ngella tellor. Ngella sampèyan. Obu arangka' ka kandhâng. Jhâ' rèng ajâm tèdungnga èghâlicek kabbhi. Bhender, Bu? Abu. Lè soro ngella tellor rencana. Mon terro salamet dâri corona. Alhamdulillah. Mangkèn corona la tadâ', masarakat la man-aman. Sè ghi' è bâktona corona rowa, bâdâ masjid ngoca' ètotobhâ. Èngghi. Obu rèng ka'iyâ ghâjâ arat-tarat. Mon masjid ètotobhâ mangkè polisi empeddhângan. Mon Juma'at ta' èbâghi mangkè kalèbunna èobbhâr. Èdhulit bi' kancana, "Ajuma'at kakè yâ, Ka'?" "Enjâ'." Rèken karo ghun nyombhângnga tokar, ra. Èngghi? Èngghi? Oh, ghulâ atanya'a ka rèng ka'iyâ bâdâ masjid ètotop è ka'iyâ. Yâ enjâ' ma' pola mosolla bâdâ ètotop. Ma' pola bâdâ langghâr ètotop. Adâ' mon masjiddhâ pagghun adhâtar, bukka' labângnga ta' èghi-konci. Kèng karo ghun apa? Masarakatta soro berjamaah tadâ'. Dhâddhi jhâ' la nyala'aghin corona bhâi, tè. Duma' corona sè katempowan jhâ' rèng kèng sampèyan, ghulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng èpanggil dâri masjid jhân calèker. Bhender èngghi? Jhâ' rèng mosollana tadâ' abukka' kèng sè berjamaah ta' semma' ajâm ghâr legghur. Kan mangkana ghulâ toman mèreng dhâbuna Kè Badwi, tarètan, orèng panèka sè ètemmowa iman bân bhuntenna mon semma' ka masjid. Dhâddhi palebur sampèyan ka masjid, tekka la ta' abhâjâng èko bi' Kè Badwi. Ma' pola èkarobbhui tembo'on lek. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon bâdâ olama sèdhâ, bâdâ kèyaè sèdhâ, sossa kabbhi. Arapa ma' sossa? Masarakat ghimeng polana lambuna, mon la lambuna padam para rabu, masarakatta ghimeng, dhing la orèng-orèng alèm tadâ' ècabut, dhing la orèng-orèng alèm la sobung èpasèdhâ kabbhi, maka masarakat sè bâdâ la panèka tamba rosak, tamba ancor. Apa-napa? Karana okoran parembhâghân bânnè èokor ka sala bân bhendher, tapè èokor ka napso. Èokor ka napso. Bâjâna èpabeccè', èpasajân salbut. Èngghi. Bâdâ orèng na'-kana' atokarra, mènta parembhâghân ka sè seppo. Iyâ, jhâ' rèng sè seppo la ta' adhâlil èlmo bân ta' adhâlil aghâma, sè èghâbây dhâlil karo ghun napso, tarètan. Pas ngoca', "Adhu, Cong, kakè èdhughâi orèng, Na'." Molaè bâbâ' lambâ' dhi ju'-bhuju' rè ta' toman èdhughâi orèng, Cong. Ghâng sè arè'è. Yâ jhân salbut, tè. Arapa? Kor-okorna napso. Kor-okorna, kan mangkana mon bâdâ olama sèdhâ, kabbhi sossa. Mon bâdâ kèyaè sèdhâ, kabbhi noro' prihatin, bân kabbhi noro' sossa. Bânnè karo ghun manossa, langngè'èn bân bhumèn, kursi bân arassa Allah, kabbhi sossa. Mangkana kèyaè sè bâdâ bânnè mandhârân èparèngana ghi' hat-sehat kabbhi. Mandhârân ghi' èparèngana hat-sehat lanjhâng omor kabbhi. Amin ya rabbal alamin. Nomer sèttong. Sè nomer duwâ', langngè' bân bhumè sossa, tarètan, mon bâdâ na'-kana' yatim nangès. Mon bâdâ sapa? Na'-kana' yatim. Mon bâdâ na'-kana' yatim nangès bânnè karo ghun langngè' bân bhumè sè sossa, aras bân kursina Allah ghunjek, tarètan. Kan mangkana na'-kana' yatim robu' jhâ' panangès. Mon bisa bhânto, mon bâdâ na'-kana' yatim nangès, dhiyemmè. Yâ, sè cè' bhâghussa mon èdhiyemmè bân embu'en. Yâ, mon ghi' ngodâ. Oke. Arè palèng bhâghus. Mon pas èdhiyemmè bân embu'en, obu, akongko'an. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana na'-kana' yatim èsoro parhatèyaghi sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Ana wa kafilul yatim, hakadha fil jannah," dhâbuna Kanjeng Nabi. Engko' bân na'-kana' sè lambâ', bân orèng-orèng sè lambâ', orèng-orèng sè abhânto ka na'-kana' yatim, paghi' è dhâlem sowarghâ padâ bân tonjhu' sè duwâ' rè ghu'-lagghu'. Nèka sè cowattasan panèka Kanjeng Nabi, sè jhubâbâ'ân panèka orèng sè lambâ' ka na'-kana' yatim. Ghâna na'-kana' yatim panèka parhatèyaghi. Bân bânnè karo ghun èbhânto pèssè malolo, kan mangkana mon bulân Sora ro èsoro ngosap cèthagghâ na'-kana' yatim. Setiap obu' sè èseddhing rowa, Bu, mon tangghâl 10 bulân Sora, ngosap cèthagghâ na'-kana' yatim, obu' sè èseddhing bi' tanang ghulâ bân sampèyan ka'ro sampè' dina kèyamat mèntaghin sapora ka ghulâ bân sampèyan. Yâ kèng jhâ' pas karoso malolo. Tekka' 5.000 rupiah bâgi. Èngghi. Mon èbâghiyâ ka embu'en pakabâlâ, arèya dhin yatimma, arèya dhin kakè. Yâ kan ngartè embu'en. Apa ma' aberri' pèssè aro ngangko. Èngghi, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhunnyana na'-kana' yatim, jhâ' kor-sokor ngakan para rabu. Bi' Allah èancam, "Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama dzulman, innama ya'kuluna fi butunihim nara," dhâbuna Allah. Orèng sè ngakan dhunnyana na'-kana' yatim tè'-kenrèken, lèdhu' karodhu' tè' tong-bittong, sè pentèng la mellè jhuko'. Èngghi. Abu lonjhuran ètongtong bân arè. Kèng pèssèna yatim masa èpatadâ'. Èpakowa bi' Allah, "Innama ya'kuluna fi butunihim nara." Orèng sè aghâ' jârèya bânnè ngakan apa, tapè ngakan mardhâna apoy naraka. Allah sè ngabâlâ ghânèka, lho. Paham, Bu? Mangkana jhâ' thèng-ngènthèng. Nyo'ona tisun, panas. Jhâ' semma'an bân arè engko' arè kennèng. Bhunten ta' ponapa, ghi' pas bâdâ è budiyân panè ta' ponapa. Bhunten ta' ponapa, jhâ' obâ nè. Jhâ' obâ. Ghulâ kèng lakar la tako' kangèn. Marèn sing la kèbât uwi ka' kanjâ, pa ka' kanjâ'ân. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', tètènè. Langngè' bân bhumè takerjhât mon bâdâ orèng atellak. Mon bâdâ orèng, è nalèkana ngoca' kakè tellak bi' engko', aro bânnè karo sè binè' sè takerjhât. Bânnè karo mattowa bân rèng towa sè takerjhât, bânnè karo ghun ana' bân tarètan sè takerjhât. Aras ghunjhek para rabu. Ghunjhek aras. Mon bâdâ orèng lakè' ngoca' tellak ka sè binè', kan mangkana rèng lakè' rè jhâ' pang-ghâmpang ngoca' tellak. Paham ènggi? Mon ghi' nemmo paburuwân bi' Qur'an, tellak panèka ollè kèng bhârâng halal, kèng sè palèng èkabâji'i bi' Allah. "Abghadul halal indallahi at-thalaq," dhâbuna Kanjeng Nabi. Palèng jhubâ'ân bân palèng èkabâji'na bhârâng halal bi' Allah, tellak. Ollè mon ollèna, kèng palèng èkacermettè bân palèng èkaseddhi'i, palèng èdhukanè bi' Allah mon bâdâ orèng. Kan mangkana dhâng-ondhângnga Qur'an rowa bâdâ tahapan. Mon sè binè' bângal, èsoro dâ' remma. Mon sè binè' bângal, èsoro pimpin ghâllu, "Fa'idhuhunna." Bâlâi ghâni' sakonè'. Ènggi? Mon ompamana pagghun bângal, "Wahjuruhunna fil madaji'." Jhâ' ka polong tèdung ghâllu, ma'lè ghângghu. Ta' ènggi, Bu? Sè lakè' la tèdung è langghârrâ, sè binè' tèdung è romana. Ana'an mangkat entar ngajhi, sè towa'an bâdâ è pondhuk. Sè'-rèsè' bân jân-ojân, lampu padhâng. Wubuh, monyèn kowèk lèngèk-ngacengngèk è budina roma. Bâdâ rèng matè anyar è mor lao'anna. Sè lakè' parappa'na ta' sabbhâr, sè binè' la ta' ngèddhâ tèdung. La, jârèya biyasana pas mokka' labâng, nyol-ngonyol di labâng. Kemma korè'èn, Ka'. La, jârèya la pas kèbâ korè' sè dâ' sombun, ro. Ènggi. "Wahjuruhunna fil madaji'." Jhâ' ka polong tèdung, jhâ' langsung ngoca' tellak. Mon ta' ka polong tèdung pagghun ta' atoro', ta' ka polong tèdung pagghun ta' èjhâb, bi' Qur'an pas èkowa, "Wadribuhun," tokol. Tokol nèka dhi-budhi. Tapè nokolla bânnè padâ bân paèpoppo, padâ bân rèng ngèco' sapèda rowa, ma'. Mon can kitab Darban Ghaira Mubarrih, nokol sè ta' bahaya. Mon è dhâlem kitab èkabâlâ, nokol sè ta' bahaya rèya èsoro ngangghuy siwak. Dhu jhâ' la karo ghun ètokol bân siwak ra ghâllu, ta' padâ bân sè aghâjâ', yâ. Ènggi, Bu. Kan mangkana sènga' dhâbuna Kanjeng Nabi, "La tadribu bil wajhi fa innahu a'dhamul a'dha." Hi, rèng lakè', rèng lakè' sènga', ka sapa'a bhâi kakè jhâ' nokolan mowana. Polan mowa rèya mowa anggota sè palèng èkaèmanè bi' orèng. Bi-lebbi mon bi' rèng binè'. Obuh, sè palèng èosar bân arè bân malem ta' rèng mowana. Bhender. Mon masalah tengnga kèr-kèr ta' kapèkkèran. Bettès kèr-kèr, obu, ta' kapèkkèran. Bhender, Bu? Kan mangkana rèng binè' mangkèn panèka bânnya' glowing. Polana sèyang malem sè èposot ghun mowa. Bhender? Obu, sabhârâng sè èpellettaghi, tarètan. Toju'-toju' è adâ'na lomarè. Bhender? Sabhârâng. Pembersih. Pelembab. Pamotè. Glowing. Bâdâ, Bu. Iyâ, mon mowan potè kèng lè'èrra. Allahumma sholli ala Muhammad. Kan mangkana rèng lakè' èsoro jhâ' nokolan mowa, ka apa'a bhâi. Mangkè ka hèwan sè ngajhâk pas geppa' burungodhâ, ma'. Sapèna ètongtong è jhâmo'na polana ta' dhing èghâlunyo' pas èpegghung burungodhâ. Nampes nang-konangnga, tarètan. Iyâ la padâ bân sampèyan èpaonga' bi' orèng, tarètan, pas èkanjheng èlongnga. Mon ta' nampes nang-konangnga èngghi. Èngghi napa èngghi? Kan mangkè bi' Rasulullah èberri' bâtes. Sènga' mon kol-tokolna, sènga' jhâ' sampè' nampèlèng mowana. Polana mowa jârèya sè palèng èkaèmanè. Kan mangkana kasbhâ kakassa rèng binè' rè bânnya' èsabâ'â mowana. Beddhâ'. È dimma? Cella'. Lipen. Awa mèra-mèra pipi rowa. Adâ' pas è tengnga'na sabi mèra pipi, adâ'. Obu, bâteng la kadhung èlap. Jhâ' bâdâ was-powasa apa? Apa'an sè èpowasaghi dâri ènca'an kaulâ? Pas aghâ' lep-dulep. Tèng la anu sakonè' iyâ lalebbiyân bân orèng takanjheng ka pang-pang ro tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros èngghi. Lamon bâdâ orèng lakè' nellak ka rèng binè', bânnè karo mattowa sè takerjhât, bânnè karo sè binè' sè takerjhât, bânnè karo rèng seppo sè takerjhât, bânnè karo ghun ana' bân tarètan sè takerjhât, langngè' bân bhumè noro' takerjhât, tarètan. Kan mangkana èsoro jhâ' pang-ghâmpang ngoca', iyâ nè'-binè'èn jârèya jhâ' pang-ghâmpang mènta tellak. Jhâreng bâdâ pa-apa sakonè' pakarkar akènca'. Tellak, tellak, tellak. Bâdâ, bâdâ, Bu. Oh, pas mènta tellak akar-kakarkar sampè' rè ètèngtèng di adâporra. Kèng ta' bhâjrâ engko' alakè kakè, ta' bhâjrâ, ta' bhâjrâ. Ma' ta' jhelling mon buktowan mor lao'na, ollè 7 taon karo, marè aghâbây roma. Ghellângnga salengngen, sello'on jâ rajâ, kalongnga rajâ, engko' bân kakè. 12 taon sè apolong, Ka', karo ghun ana' ollè du lèncak. Kakè sè dâ' enna' sè nyongngo' karo ghun ollè salebbâr. Ngoca' sè lakè' mon sè bâk loco, iyâ bân biginna. Mon pas karo salebbâr sè èkèbâ jhâ' non ta' andi' ana' pètto', Lè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana rèng lakè' jhâ' ngoca'an tellak, rèng binè' jhâ' po-ampo mènta, mara, Bu, mara, Bu, èdingngaghi. Èdingngaghi la ta' sabbhâr dina. Terros, Bu, mon bâdâ rèng binè' mènta tellak, Bu, arè jâ-kajâ sè èbâlâi rè kèng polana parappa'na dâ' orèng arè. Terros èngghi. Mon bâdâ rèng binè' mènta tellak, Bu, bi' Kanjeng Nabi, dimma-dimma bâdâ orèng binè' mènta tellak ka sè lakè', min ghairi ba'sin, tanpa bâdâ alasan pa-apa, la mènta tellak. Iyâ, sè koca' ba'sin kowa tarètan sè bâdâ molja. Mon kèng bâdâ alangan ta' arapa. Apa alanganna? Ano, ta' ano sakalè. Ya, iyâ, Pak. Tinggi seltek. Ghâlânon kèbât. Allahumma sholli ala Muhammad. Èterrossaghi, yâ. Mala èdingngaghi. Mon bâdâ rèng binè' mènta tellak ka sè lakè', tanpa bâdâ alasan pa-apa, tanpa bâdâ marghâ secara sara', la pacencen mènta tellak. Orèng binè' sè ghâpanèka dhâbuna Kanjeng Nabi, amal ibâdâna sè ollèna abhâjâng, sè ollèna apasa, sè ollèna ka pangajiyân, sè ollèna maca Qur'an, sè ollèna maca sholawat, sè ollèna maca istighfar, sè ollèna along-tatolong ka orèng, arowa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, amal kabhâghusânna 70 taon èkosot bi' Allah. Dina la jhâ' ambu. Jhâ' ambu. Terros. Adâ' karè abhâjâng. Èngghi. Yâ, kè'-lakè'èn rèya dâ' iyâ, jhâ' pang-ghâmpang ngoca' tellak. Tellak rè kan èsabâ' rèng lakè', polana rèng lakè' rèya legghâ. Bhender. Mon pas tellak èsabâ' rèng binè', bânnya' rèng ta' andi' binè', Ma'. Jhâ' makè parappa'na ngarè' sampèyan èolok ètellak. Rèng binè' rè mon kadhung peggel, Ma', sè lakè' sè tè'-tellak ka tarètan. Ajâ matellor akotak ro è ghighi rè, Ma'. Bhender èngghi? Abâ, mon pas rèng binè' ollè ngoca' tellak ka rèng lakè', haram sampèyan makè parappa'na landhu' èorak. Molè, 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 ètellak kakè. Rèng lakè' enjâ' ghi' legghâ, legghâ. Bi'-lebbi mon la dhi'-andhi' ana', engko' la cermet ka kakè, Lè'. Nyacam malolo pola. Engko' la cermet ka kakè, kakè kèng cè' bângalla ka engko', engko' kèng pola nèser ka kacong, rè. Jhâ' rèng kacongnga sè dhâddhi ghân-langghân, tarètan, dhing la bârâs cermet, ghu ta' rèng ghi' entar polè. Nambâi kacong polè. Bhender, Bu? Mandhârân salameddhâ kabbhi. Amin, ya rabbal. Nah, dhâri ka'iyâ para rabu sè bâdâ molja, abâli ka pamator sè ghellâ'. Alhamdulillah, kabâdâ'ân panèka mandhârân èparèngana terros lastarè. Bahkan samangkèn hajjiyân ampon èbukka', jemaah Indonesia panèka sè ollè data mangkèn sekitar sajuta orèng sè bhâdhi berangkat taon samangkèn. Sa-Indonesia bânnè sajuta, sadhunnya panèka sajuta orèng sè berangkatta ka Mekkah Madinah. Indonesia panèka insyaallah 100.059 orèng. Ta' onèng jemaah Pamekasan ollè bârâmpa. Manabi jemaah Sampang ollè bârâmpa, la panèka sè ollè hajji panèka para rabu sè è bâbâna omor 65 taon. Mon ka attas dhâri omor 65 taon, mangkè la marè lonas, bân la marè ollè kuota, la kalowar daftarra, la nèka ta' ollè hajji. Dhâng-ondhâng panèka bânnè dhâri naghârâ Indonesia, tapè naghârâ Saudi sè ta' maghi. Èngghi? Mandhâr èparèngana barokah kabbhi. Sè hajjiyâ mandhâr èparèngana dâpa' kalabân samporna. Sè ghi' ta' hajji panèka mandhâr èparèngana dâpa' ka tana soccè Mekkah Madinah. Parlona towan roma sa'at mangkèn mabâdâ papangghiyân bân mabâdâ pangajiyân panèka mènta'a tolong du'aaghi. Samangkèn bângatowana towan roma èrebbhâi, bi-lebbi dâpa' ka sè buwarèna almarhum pasèra? Sèra, sèra? Asjar. Nèka samangkèn panèka èsè buwarè'è. Mon ghi' andi' dhusa mandhârân bi' Allah èsapora'a. Amal bhâghussa kabbhi mandhâr èkatarèma'a. Ghulâ malolo la ngabâlâ. Tètènè arèya bânnè afitna engko'. Terros èngghi? Ghulâ malolo la ngabâlâ. Sè èkennèng rep-arep nèka, tarètan, mon è alam kobhur, du'aan ana'. Nèka tètènè bi' kèr-pèkkèr, du'aan ana'. Mon du'aan binèna ma' kè arep dhu kèng jhâ' patè arep. Napa' la bâdâ kadhulat, iyâ mon tadâ' la alakè polè. La dâ' iyâ jhâ' ghi' sarè jârèya. Ngèdhing, Bu? Iyâ ompamana sampèyan matè kaadâ', Bu, du'aan lakèna jhâ' tè'-dântè' dinna. Iyâ bâdâ kadhulat, tadâ' iyâ kèng la marè abinè polè. Jhâ' bâdâ rèng lakè' è roma somajâ'ân tarètan, sè binè' matèya. Maso' nèmor karo. Ta' rèng pangoca' sè binè', "Sènga' ka' engko' mon matè kakè jhâ' abinè polè, mon ta' dâlâ tang kobhurân ètombuwi rebbhâ." "Iyâ, Lè', iyâ, iyâ." Sè aongghâs dâlâ koccan dâlâ aghâ' ghâgghâr, tarètan. Polana sè binè' la matè, dingabit matè. Ding lolè pèttong arè kèr-pèkkèran. Pas kobhurrâ sè binè' panèka ngèbâ'aghi cèrèt, ghi' aghu lem-malem èsèram malolo, tarètan. Dhâddhi, can tatangghân kèng cè' èstona kakè ka sè binè', iyâ. Ma' pas dâlâ ghi' aghu lem-malem kobhurrâ sè èsèram. Ghu ta' nyambit. Bânnè kèng èsto. Kèng mon ta' dâlâ ètombuwi rebbhâ, soro jhâ' abinè. Mon adântè' nambhârâ', bilâ, èko. Arè sambi sèram, sambi. Ma' lè tombu kaadâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. La dâ' iyâ, Bu. Napa' la bâdâ kadhulat, tadâ' kèng la abinè kèng mon du'aan ana' pagghun, tarètan. Ana'an bâdâ ka'iyâ sè matè bâdâ è Malaysia. Ana'an bâdâ è Malaysia sè matè bâdâ è ka'iyâ. Ana'an bâdâ è Jakarta sè matè bâdâ è ka'iyâ. Fatihah bân Yasinna ana' pagghun asambhung bân rèng seppo. Amin ya rabbal. Kan mangkana pottrana sampèyan jhâ' pabudhu. Pangajhi, pasakola, mon bisa pamondhuk. Jhâreng dhâng-kadhâng ghi' ta' tao maca Qur'an, adhu, la ètugas ka Kalimantan. Ghi' ta' tao maca Qur'an, la ètemmo bâdâ è Salangor. Èngghi. Nèka rebbhu' bâca'anna Qur'anna ghâllu. Patao ibâdâ ghâllu ana'an bân ana' maca Qur'an ro tarètan. Tètènè, bân ana' maca Qur'an ro rèng towana mèlo ghânjhârânna terros. Ding sahurup rowa ghânjhârânna 10 Qur'an karo. Yasin ollè 20. Alif Lam Mim ollè 30. Mon sampè' hatam Qur'an bârâmpa? Qur'an rowa oso' 2.027.000 hurup, kar. Oso' 1.027.000 hurup. Kalè 10. Mon èbâghi ka rèng kobhurân, atangdhâng è kobhurân. Dhâddhi kobhurân bâdâ rèng dhâng-tangdhângan, makè iyâ tangdhâng dhâri bhunga rowa, ma'. Iyâ, enjâ' polana rèng satèya po-ampo bâk dâlâtèn ka bhântana orèng. Dhâddhi Nabbhi pana'na arèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, nèka. Sè nomer dua apa? Mon andi' ilmu manfaat. Aghâ' para ulama, para kèyaè, para ghuru. Arowa jhâ' rèng ilmuna la ajhâlân malolo. Aghâ' Kè Isbat Banyuanyar, mandhârân ollèya barokana. Kè Dul Hamid Tabata, mandhârân ollèya barokana. Jhâ' rèng dhi-santrèna pek-tampekkagghi pètè hadis lèbâr terro. Kaonjhângan kobhujhur almarhum Kè Isbat Banyuanyar Kè Tabata. Oh, oh. Artèna mon bâdâ Fatihah èkaghumighi la ghâ' la celleppâ ghâllu arowa, ma'. Bhender ènggi. Arè sè ta' temmo dâ' emmana ghi' nangan nasibbhâ ta' rèng dhing bâ'-abâ'ân panèka, bâ'-bâdâ, rèng ngèrèmna Fatihah. Ènggi. Mon ta' din-ladinin na' poto. Dhâng-kadhâng rèng-orèng rèya laèn dhâng-kadhâng, tarètan. Obu, katowa para rombongan ghân tello bikep. Bâdâ ènggi. Adhu, kabâli songo. Ghân 5 arè, 5 malem, 7 arè. Bârâmpa ongkossa? 450. Bân sangona 4 juta. Ma' bânnya' ghâllu abi'in. Iyâ jhâ' sè atahlil 5 mennit, sè ka pasar 2 jam. Bi-lebbi mon ètemmo binè'an jârèya jhâ' centhong bâdâ è palengnga'an ètabâr ka Sunan Giri mara. Ènggi napa ènggi? Cè' bârâ' mon soro rombongan Wali Songo. Bânnè kèng ta' bhâghus entar nyalassè ka Toampar, bânnè kèng ta' bhâghus nyalassè ka Sunan Ampel, bânnè ta' bhâghus entar ka Sunan Giri, bânnè ta' bhâghus nyalassè ka Astana Syaikhona Kholil. Kèng kènga'è bi' ghulâ bân bi' panjhennengngan, mon è Toampar rowa. Mangkè kèng ta' èentarana bi' rèng palengnga'an dâjâ è ka'issa losat bân rèng ngatamaghi. Mon kobhurrâ bângatowa ghulâ bân sampèyan, mon ta' ngatamaghi na' poton, adhu, mon ta' èkennengngè rèng-ghârângan dâlla ènggi. Ènggi napa ènggi? Toampar èentarèn, Sunan Giri èentarèn. Arè ghulâ bânnè kèng ta' ngollèyaghi entar nyalassè ka Ampel, lho. Terros, Toampar èentarèn, Sunan Giri èentarèn, dhing embâna dhibi' è budina langghârrâ ta' èkosar. Bhender ènggi? Yâ, kobhurân sè let-tacellet dimor dâjâ'ânna rè. Ènggi. Mon è Toampar rowa mangkè kèng ta' ngajhiyaghi bi' rèng ka'iyâ rombongan dhi salèbârâ dâteng du bis dhi Malang, dâteng tello bis dhi Jember, dâteng pa' bis dhi Jogja. Dâ' emma ka Toampar, wa' apa èpamarkirna ro dâlla ta' buwâ'. Mon bângatowan ghulâ bân panjhennengngan sè pèt-selpèttaghi ro budina tabbing ro adântè' rombongan dhi Malang, haram dhâddhi alas dâlla. Ebbis ta' maso' dâ' enna'. Ènggi napa ènggi? Lha nèka para rabu sè bâdâ molja. Kan mangkana Allahumma shalli ala Muhammad. Mon orèng-orèng sè la andi' èlmo ro, ta' kobâtèr. Para ulama, ta' kobâtèr. La bânnya' èlmo sè ajhâlân ka bâbâ. Santrèna andi' santrè. Santrèn-santrèna andi' santrè. Terros ka bâbâ. Fatihah pagghun nyambhung karo tarètan. Ghulâ bân sampèyan mon ta' ngambuwâghi na' poto, iyâ pasèra sè èambuwâghi? Ènggi. Sè nomer tello', nè. Sè nomer tello', sè èkennèng rep-arep panèka mon andi' amal jariyah. Yâ, è mor lao'na rè bâdâ masjid ghi' bhuru èpabeccè'. È ka'iyâ bânnè. È Bâtabun ka'iyâ. Ghulâ ghi' bhuru ling-jhellingan, "Dhu, aya' bâdâ masjid konè bhungkar, can, dhu." Yâ, kèng, tapè mon panitia sènga' jhâ' ter-kobâtèr. Orèng aghâbây masjid panèka pagghun ètolongè bi' Allah. Aghâbây madrasah, aghâbây langghâr, pagghun ètolongè bi' Allah. Bhender ènggi? Pagghun ètolongè. Salasun, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Salasun haqqun 'alallahi fi aunihim." Bâdâ orèng katello, arè bi' Allah pas ètolongè. Sapa'an? Èkabâlâ sèttong bhâi. Al-mujahid fi sabilillah, orèng sè berjuang abhilâ aghâmana Allah bân nèngghiyâghi aghâmana Allah. Aghâbây masjid, dâ'ennan tadâ', ta' cokop ka pè-ampè'en mon èjhelling dâ'ennan, tapè masjiddhâ marè. Ngabi' bârâmpa? Samiliyar satengnga. È dimma sè ollè? Jhâ' ollèna ngambâ' ro-karo. Bhender ènggi? Orèng lèbât è rong-lorong rowa ènegghuwaghi cantèng, arowa bânnè aberri' kabbhi. Mon teppa' ka sè cerrè' dhing la para' dâpa' ka amal pas ngèdhâ. Bhender ènggi? Ngocol 500 dhâng-kadhâng. Adhu, sakalangkongnga sè ngambâ' tarètan ngèlèr. Sakalangkong, sakalangkong. Mandhârân dâpa' ka tempat tojjhuwân. Mandhârân mat-salamet tekka hajhât dhunnya bân akhèrat. Parèng lerres bârâs mat-salamet ana'na sè bâdâ è pondhuk èparèngè pernah ngolè èlmo sè manfaat. Pèssè sè 500 aghulu ghi' ta' temmo. Bhender ènggi? Orèng-orèng sè andi' amal jariyah, kan-mangkan para rabu pong-kampong ghâ tatangghâ panèka palebur nyombhâng ka amal jariyah, ka'rowa panyombhâng. Yâ, mon ongghuna amal jariyah panèka, amal jariyah panèka ta' rèng sala mon bâca'na ghi' secara nahwu. Amalun jariyatun sala. Mon sè bhender, shadaqatun jariyah. Kèng sè biyasa amalun jariyah. Duma' bâdâ mudzakkar bân muannas abel-gombel è jâdiyâ. Yâ, tapè la ta' jhelling bâca'anna arèya, la sè penting nyombhâng, la dâ' iyâ. Mangkè lè sabi'in sadaka jariyah, mon ta' nyombhâng padâ kèng ta' dhâddhi masjiddhâ. Berri' amal jariyah, mon nyombhâng, yâ padâ kèng dhâddhi masjiddhâ. Ènggi? Karo amal jariyah, karo. Ghulâ sè èsombhângngaghi ta' andi' mangkèn panèka, kèng sampèyan torè nyombhâng. Torè, torè nyombhâng. Ghulâ nyombhâng adâ'. Bu. Anon, Bu. Gimana, Kak? Ya, Kak, Kak. Torè, torè, torè. Kala' pèssèna. Nè' sakonè' èbâng. Torè, torè, torè. Obângnga pondhut dhin sampèyan. Jhâ' pas pèsèt, kana'. Bâlâkar, yâ. Syuting-syuting sè aberri' jâ. Adhin binè'an jârèya, pakalowar, pakalowar, Bu. Sambi maèmpes ghâllu sè nyabâ' jârèya, ma' pas èsabâ' è nga'-tengnga'anna ghunong. Torè, torè bâjâlân, kennèng kabelli semmèn. Mon ta' bâng-sombâng nèka lakona ommat, nèka nè mor lao'na bânnè. Ghi' cak-bâcèk, mandhârân dhuliyâ marè. Kèng panitèyan pennang-tennang bhâi, insyaallah pagghun marè. Amin ya rabbal alamin. Ampon saka'ènto pamator, torè dhusèla sambi pajhâlân, kèbât uwi ampon rabu, bân ghulâ dhikènèn Kè Fauzan samangkèn. Pakon ka Karang Durin, dhâddhi palèmana kaadâ' ghulâ. Èngghi? Haram bânnè kèng ngallèyan, jâ. Kèng ghi' ka Karang Durin dhân ghulâ dhikènèn kèyaè. Kapan dâpa' ghi' bhuru ètelpon ghulâ. È WA, pa bâdâ bi' pengurus pakon ka Karang Durin panjhennengngan dhikènè. Ghi' ngèssè'na pangajiyân sakejjhâ' èko bi' ghulâ. Mon sabbhân ghulâ la karè ngolok salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ètelpon sareng kèyaè, "Ya', ya', dhuli dâ' enna' kakè, engko' andi' parlo cè' parlon bi' engko' è dântè' èko." "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sahabat bi' ghulâ molè ghulâ. Ngoca' towan roman, "Pakro ghun ollè salam èngghi makè ko." Ampon saka'ènto èngghi, Ma'. Mandhârân barokah. Mandhârân manfaata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.